Nyob zoo na yom ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav rov qab los thaij kuv txiv tus nyuj uas 28 kub rau peb saib dua ib zaug ntxiv no yom, hais tias nws zoo li cas. Lub xuaj no kuj yog lub xuaj uas ntuj qhuav ces ua rau tsis muaj zaub lawm, yog li ntawd ua rau tus nyuj yuag lawm ntau na. Tus nyuj no ces nws tsis muaj zaub noj ces nyob nrog maum xwb ces nws kuj yog yuag lawm ntau. Nyuj ces tus no ces nyuj 28 kub uas nrov nrov nyuj Vam Kaub Vwj no tus no. Kub los tuaj xwm nkaus li, hauv pliaj los dawb li na. Cas pheej tsis tawm los pheej nyob rau hauv tsob nroj no na. Los nram no, tseem nrau neeg thiab ne. Tawm me, tawm me, yog, yog, tawm plaws li no na. Loj siab ntshua. Ub, tos nws khiav los nkaus nram no, nws qhov peeb qau ntawm lwj kas na. Zaum no nws tsis nrog cov maum vim yog nws qhov peeb qau ntawm no lwj kas lawm. Tej zaum vim yog nws mus mus noj zaub uas xyoob hlais na, xyoob hlais rau tus peeb qau ntawm lwj kas lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau los nkaum nyob rau ntawm no. Zoo nkauj kawg nkaus na cov phooj ywg na. Yog ib tug nyuj uas cev los zoo, rau tes rau taw los zoo, tes taw los pham, kub los zoo kawg nkaus li tus no. Qhov muag los zoo kawg nkaus na tus no na. Tus no ces thiaj tseem tseem yog nyuj 28 kub tiag tiag na tus no na. Nyob nraum tshav no xwb nrau, cov khub cov no yeej nrau chob tau huv xwb qwb, pob ntseg poob tag li tus no na. Qhov muag los zoo kawg nkaus li tus no. Ib tug nyuj nyob rau peb sab uas xais xu npus no na. Yoov tom nws, yoov ntsauv nws qhov lwj kas ntawd rau hauv nws thiaj li tau khiav los nkaus rau qhov no na. Tau muab tshuaj coj los plees rau nws qhov lwj kas ntawd tso. Lwj kas lawm ces ntshe nyaj ntes laib pom nyaj kub tsis qus pom. Kub tsis qus mus li cas thiab, zaum nyaj kuj yuav ntes laib thiab. Cov phooj ywg na, yog tias leej twg ho nyiam thiab leej twg ho xav paub tias tus nyuj no yuav nrau li zoo li cas thiab ho yuav txawj los tsis txawj no ces pab tiv tam pab caum kuv thiab. Tej zaum nyaj tawm ntuj nag no xwb yuav coj los pub tso sib nraus pub rau peb sawv daws tau saib seb nws ho yuav nrau zoo li cas na yom. Ib tug nyuj uas zoo nkauj thiab loj siab thiab kub los zoo kub tuaj haum tiag tiag li. Qhov muag los zoo nkauj tiag tiag tus no.